Houlim ti ve. Hiche chapang hi itia na bol pan hitam sita. Amai koi khu mo, koi ana man man sopi. Thangkhohao. Ama hi nang nin nan pu dan na. Ama ni chan de na nga chi do hon pu na. Ting lo ba lau man anu la. Ana ni no jong na. Ayo, Chinu, lungset a. Board exam a pi lai ta ka tha li go le kha sim thei lou na ding a. Ko a pu pa na lungset na ko hema pu chu. Anu pa hi, oh, pa chi ding a. Hospital a ka bol chau. A pu pa ta hospital a na. Amang chu taupi tete ngai di. Nge, taupi di. A pu jong chu ta tha go da. Manga. Anu ko mani si mang ja ta ya pui lo tu ta ya hi. Anu ko ma sa len pui lo lo tu ya. Chelai GMF Diamond hi ong. Thilha hon GMF Diamond hi na kichat uvam iti am? Ha? Hallelujah. Na kichat kau hon la. Kau hon la. Na kichat val u na. Aja na jam mang go le na jam iti. Ken ka tousah chu la Jesu min a na tou chu ken na jam dong. Lhagao mei na het lou chi. Jesu min in, hallelujah. In the name of Jesus. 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 No, pao ho thil ho ding ai ha mong mong am? Ha? Ha mong mong am? Ana e. Hilai mun in na dou jiu chu na. Ha? Hilai mun hi na dou uvam GMF Diamond hi. Na kichat u, na seiset u na. Iti ti na sei ji uvam o? Na jou jou na sei ji u. Sun neo khula kun na jou ham? Ka hon ka jou. Sun neo min. Sun neo hi tulai ta min thang a. Lai thilha kau he ta sei sei jing khula. Na ho dinga na ipi ong ama khu? Ha? No, na koma na lhut ji, ama mi jal a lhut ji na. Acha, na ha panu chu, ichan gei dinmun hitam ta khu, ichan gei ding jou dong ama khu? Ha? Ichan gei toh thei dem ta khu? Ha? Na boipi lou le thi, meidil a kihal sel di. Ka boipi lou le thi phat le meidil a kihal di na. Amin khu bang ngai de mai ti ka boipi dong. Na ho le kitho na. Oh, meidil chi khu chu ka it chu ken ta ta ho si na. Iyam khat ti ding ka ti ding na lhagao ka it chu ka het chil ja ho ka it hi chu. A lhagao in khu chu ka it chu son neo ko na dang dang sang. Ta chu hoitah tah sei ta, na boipi lou le ti ta chu. Iti ka boipi di min khu bang ai dama. Ka pu nat chu. Na oi jat na kitho ham sei ta. Kau dang dang na kitho na. Ama hi ilo di na tiu ham? Lengnu Thangsi. Hoilai lengnu ong? Tolbung langa. Tolbung langa. Ama hi tha dia ti. Ahile ipi asuhset na chan gei a chu na tha got u ham? Aloinu alengnu nan dei. Le alengpan aloinu an dei chan. Ti chu alengpan ama chu an mu lian dei chan ti ti. Aloi chan an dei chan para. Alengnu aloi chan a bol chan. Aloinu min chu ipi ham? Brazil. Ha? Brazil. Brazil chu hoilai am? Boarding mama um. Boarding mama um. Mi jat na bol uvam boarding a chu? Mi nga lang ka bol. Ipi bol ding ham am nau hi? Ipi bol ding ham? Bright. Bright na. Ihon a min kihelou chu am nau mun chu. Athilhan het chu na. Hello bol ding min chu ta in kihelou ama na het chu na. Jan le. Na kimusa jiu na mel u. Amanu nan mu jiu na. Ajo ang thana chu henu. Jan ting le avam avam hung jin, i kou ji vin na. Ati chu hung thana chu ho hi hi chu. Na wa na hiu na chu chu. Ipi na ka nau hi tai na bol ham ka lunghang chu Jesu. Lhagao mei na ni a diu na. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nazareth Jesu min in kau. Thilha Jesu min in ka hal. Jesu min. Jesu min. Asal pau. Asal pau ko ni mi ne. Mi nga lang si si chu. Bona ban ban a ka pui manga ka thali chai riu ta chu. Asal pau min chu ipi ham? Asal pau ka le. Ha? Ha? Pau Tin Lin. Pau Tin Lin. Pau Tin Lin. Amen. Asal Paotinlen jin Jesu ka thangvah ve. Amen. Paotinlen chu koi e te dam kimupi ngai na. Hallelujah. Pathen cha chu la na neh khau chu me. Tai chapang ho mi ngai non na boipiu chu na. Koi koi na tha go no. Ama toh loipa na tha ding. Itia na tha ding. Tha ding na ti loipa toh ama na. Thilha chu na jo sei lou dan chu. Paotinlen jong chu lhagao mi ahi ti sei un kihe lou chu. Ala ka bol go no chu. Asal pao loi hoi jo si ho bi te. Taona man pi ba loi hoi pa hong sao chu ne. Aloipa chu. Kikhai li ding a mi ta chu. An si noi an sei do pi, an gel do, an sei do pi, le mi o le ko an suan ho wa. Kan ba ho do. Thilha ho na jo sei tiu chu. Jesu mina kiman thilha na jo sei. Lulun in, Lulun in, ipi tam, pa, sun neo houpi na kihou chu chi point hi chu. Lulun in asei chu, thilha ho Jesu mina kimat ding ahi nau, adih asei ati. Ta chu adih asei chu la. Akikhai li go pa in kihe lou ama na sei dih chu la. Jesu mina. Ka lut thei ji hi ve tile. Su kicha, su akicha, alung abui pha lou ka lut thei ve tile. Akicha na te ka, aloi ho abui pha lou. Na min ho ka kau su aloi ho abui pha lou ka he sa ji ve tile. Jesu. Su kicha ko le. Mo kicha se kin lou ka lou ha ve. Ta GMF Diamond hin nom na sam. GMF Diamond a ipi um am. Amen. Ipi na mu am chunglang beta kha ve. Beta, beta, chunglang beta. GMF Diamond dem hon ipi am e, ipi am nangin ipi am e na tem beta. Amen. Ipi atam. Kin thaneina ka nei lou. Tuta Nazareth Jesu mina ka mat nei chu. Hallelujah. Jesu minin, hallelujah. Kei thaneina um lou. Kei Nazareth Jesu mina ka mat nei chu. Jesu mina ka mat nei chu. Nom am? Nom lou na. Nan bol jo sa dam sei ti ka lo ding am sei ta. Na dalha ta ma dam sunga ka tha ding am kilhan ta. Thilha sese tha lou te o. Ijat ham thilha lut. Ijat nei vam? Thilha ijat na lut nam sei ta. 10 hina. Kan hal hal li tau te o. Hallelujah. Ken thaneina ka nei pouve. Ka neo Nazareth Jesu minin kan hal. Ka neo Nazareth Jesu minin. Jesu minin. Jesu minin. Lhagao mei choi pam lou na bang si. Tuna hoi ta hal sa di ka ti chu. Evangelist pu thi ja chu ka eng nga chu me. Evangelist pu lhagao mei khu na. Ati ong ngai chu. Aya cha ma evangelist pu chung thung na hal la ti chu ka deisah aya. Ka boi a na bol ta na ti ja chu na. Tuna kin Jesu mina kan hal ta chu. Tuna sese, hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. In the name of Jesus. Hallelujah. Thilha sese. Thi tau, thi tau, thi tau. Ijat na thi tauvem thilha ho? Ijat na thi tauvem? Thi tau, thi tau. Touch. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu minin touch. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. Lhagao khat ihuhdoh tau chu la. Amen. Hallelujah. Amin ipi ham? Sophie. Sophie. Kan ma na hung hao. Ha? Oh. Ta mi ne. Mi jal ki ma na da ne. Tin ti di mo, tin wa sa ti na ka te yo, mi te ho pi. Ti ti mo ni. Ti ti na. Ana ba no ba na. Tu la ki pa. Listen. Hallelujah. Lungdam a mu ji ta ma. Hallelujah. Mi ja pau ta ni ki lop lop su. Amo, na ga da to. Thank you. Cha an nil kit na lai de he sei thei sei ma nil kit na lai ve ta. Nom na sam. Na jan tam de na de na. Bu ti na mo chapang si si chu tao pi ngai ngai sa de. Ni nga ti ho lo. Ati ma. Apu pa chu le hospital a me. Apu pa chu tao ni mai pi. Apu di. Tao ni mai pi thi lo tao ni mai. Akigel lha ngai cha thu. Kigel lha ngai, kigel lha ngai. Sa na dam. Inga. Inga. Praise the Lord. Ibonchauvin Pathen thangvah in khut beng ute. Hallelujah. Praise the Lord. Ibang sama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Thu kichi imu tauvin. Thilha chu lou ahina, dihlou ahina vanga. Jesu mina kimat thilha natoh ding ho bol a seidoh ji. An seidoh ho chu hoi umlou ahi. Abol got ho chu hoi khat cha cha umlou. Ahivanga Jesu mina seidoh. Amen. Lai ta chu lulu na pan na chu na. Ta chu atha got. Aloi ho mi thum jong. Chule ama le loipa hi atha diu tu board exam masanga na. Ta chu ihuhdoh. Loipa chu hung ngai. Pasal pa chu na. Henge nge kipa. Mi val so Pathen phatthei na boh hen. Adam lou pa pu. Kitine lung na ding.